Oke, printer D461B ya, D4601B ini punya Firdaus. Permasalahannya itu kemarin pada saat print bunyi seperti kertas terjepit seperti itu, tapi ketika saya tes itu aman ya, dan ini sudah menggunakan kertas dari customer dan bisa, dan tidak ada seperti suara berjejit. Kita print test coba ya. Nah, bisa print ya, dan tidak ada error indikator. Nanti coba saya tes label, cetak label ya, banyak 10 page